Le vawisun hun ṭha ei hang hmu nawk a. Hi hi ka kuoma ṭhungnu hi ei lo hriet seng ta angin Holy Bible kut ngeia ziek suoktu a nih a. Hi vawisun hin ama inthawkin inpawlpuina ei hang nei ding a na. Hun ṭha tak a mi hang pekna chunga a hmasan a chunga lawmthu ka lang thei ni sien la. Hi ei hang ṭan nghal ding ni sien la. Zawna tlawmte ei hang nei a, chuong hai chu ei hang lut nghal ding a nih. Aw, kan ṭan ei ti le. A hmasa takin i hming, chun i nu le pa, chun u reng iengzam in um a ti kha a hmasa takin mi hang hril pek la. A hmasa takin hi thlirtuhai popo chunga lawmthu ka hung hril hmasa ni sien la. Ka hming chu Emmanuel Lalhrietjing Keivom a nih a. Ka nu, ka pa hming chu Upa Lungthang Keivom. Ka nu hming chu Raltawnkim. Chun u reng hi panga kan nih a. A mi lai tak ka nih a, chun nuhmei pathum pasal pahni kan nih a. A upa tak chun pasal a nei ta a, chun tuhin ka sangnu a nei ding mek a um a. Tukum chun pasal pahni. Chun ka umna khuo chu Muolhoia pieng, Muolhoia seilien ka nih. Tuta a hung introduce kha ei lo hriet seng a. Hi ei lo hriet thiem thei dan dingin Tlangval David Keivom hi a hnuoi chara mi a nih maw. Tlangval David Keivom a hnuoi chara mi a nih. Hang fe pei te. Bible ziek dawk dinga an buotsai dan tuhin a hang dawn nawk ding a nih. Bible ziek dinga ka hung buotsai ṭanna tak chu 2019, 2019 kum hlui zan khan midnight service inkhawm ei nei hlak kha maw. Kha zan khan Pathien kuoma thutiem ei lo nei hlak kha ti maw. A ṭhenin tukum kum hung thar chun zu nghei ka ti, hum le hawp le hmum thawhai nghei ka ti ti ang khan thutiem ei nei hlak ang khan kei khawm 2019 kum tawp zan, midnight service zan khan Pathien kuoma khan thu ka lo intiem ve ni chu. Lalpa, tukum kum 2020 hun sung hung tlung dinga hin kei khawm ka thei tawkin ka hun tam lem chu Lalpa i ta dingin inhlan ka ti, thaw thei dang khawm ka nei naw a, ka thei ve sun, ka thaw thei ve sun, ka hun tam lem i ta dingin peng ka ti, tiin ka lungrila khan Bible ziek suokna, ziek suok tumna lungril kha ka hung nei a, kha khan Pathien kuoma ka ṭawngṭaina a khan ka hung inhlan a. Bible hi kum khata zo thei amani, zo thei naw amani khawm ka hriet naw khan ka ṭawngṭaina khan ka lo intiem ve tawp a ni chu. Acha, acha. Chu a ni el. Chun tu kuma ka hung ziek nawkna chu lockdown ei hung ṭan a, April thla vel khan maw, eini Muolhoi. Lockdown ei hung ṭan vel khan inkhawmhai hung fe thei ta naw a. Khan ka lungrila khan tukum lem chu ziek tumna lungril bek bek lem chu tukum chu ka nei naw a, ana chu inkhawm hi ka ṭhul bek bek naw a, tel ka ti ni lai inrin zan ti hai sin. Inkhawmhai hung fe thei ta naw lei khan biekina hai ama inpaka chawimawia thu le hla inpawlna hun ei nei thei ta naw lei khan ka lungril khan Lalpa ta ding hin hun pe nawk ka ti. Inkhawmhai fe thei, hun hmang thei naw lang khawm ka ti a, ka tawka ka thaw thei ve sun anga ka ngai lei. Pathien kuoma khan ka ṭawngṭaina khan kan hlan nawk a. Ka thei tawkin Pathienin chun ṭhat lai vang lai hai hi a mi dit reng hai ei ni leiin hun a thlawna hmang tham ral mei mei hai hi kan pam hlak a. Kha lei khan Pathien kuoma ka lo intiem nawk a, chu chu ka tiemna chu Pathien zar chauin hrisel le dam takin min thuomin, ka thutiem chu Pathien zar chauin ka zo thei a nih. Lawmum. Ei hang fe nawk pei ding a na, next question-a. Holy Bible hi voi iengzam i lo ziek suok ta a? I ziek suokna ding hin thla iengzam hun i khaw ral a ti kha mi hang hril pek nawk la. Nikum khan January ni 2 zanin ka ṭan a, December ni 13 zanin ka zo a. Chun tukum hin chu ka bei tak tak a ni leiin tukum hin chu April ni 1 ang khan ka ṭan a, September 22 zan khan ka zo, thla ruk tling naw deu. Thla ruk a tling naw deu. Holy Bible hi voi hni a lo ziek suok ta, tuta ei zuk ngaithlak khan lawmum ei hang ti khawp el a, hi ṭhalai vanglai hrat lai hai hi hi ama inthawkin inchuk ding ṭha tak ei nei a nih ti kha lo hrein, ei lo zawm seng dingin ei hung infiel nawk ni sien la. Chun next question-a, Bible hi tiem dawk am, ziek dawk nanga ta dingin iem a ṭangkai lem i hriet a, chu lai chu hang hril pek nawk thei la. Kei ka ta dingin maw? Aw, nanga ta dingin. A hun lak tawp lem lem chu a ṭangkai lem naw ni. Aw, a ṭha ni ngai maw? Tiem, a ṭha ve ve a, tiem dawk khawm a ṭha a, ziek dawk khawm a ṭha a. Chun, tiem khawm ni sien, tiem phu lo ni chu Bible khawm lungril taka tiem hi a um a, lungril taka ei tiem chu ei Pathien thu chu a hring ang bawkin ei nuna hin maw a cheng a ni chu, tiem phu phu lo ni chu. Chun, khang deu khan Bible khawm hi ei hang ziek hin, lungril taka ei hang pek hin chu ei hriet a kar hin chu, ei hang ziek a, bung kar khat dam hi ei ziek a, iengkhawm ei lungril a, ei hriet naw tawp chang khawm um ve tho chu lungril ei pek le ei pek naw thu a ni a. Tiem khawm a ṭha, thaw naw nek chun tiem ṭha ve ve. A ṭha, lawm um. Thaw thei chun a lu um na. Tuta a hung hril kha ei lo hriet seng a. A ziek khawm ni sien la, a tiem khawm ni sien la, a lungril taka thawtuhai ta ding chun iengkim hi a hlawk vawng a nih ti kha ei lo hang hriet nawk ding ni sien la. Question ang next ang fe nawk ei tih. Tuta ei hung indon nawk ding hi, i Bible ziek hi nitin darkar iengzat am i hmang a ti kha mi hril pek nawk la. Darkar, a darkar hi iengtin am ka zuk ti ding. Nuhmei, nunghak ei ni a, i su thaw ding chu ei ho a. Chun kei khawm ka tawka hin sumdawngna ka nei ve a. A time khawm hi a um dan chu, nang in hman hun hun tina. Aw, kan hman hun hun a chun a bik takin zana hin chu full time hi ka pek a, bu fak khawpa inthawk hin maw, zana sungkuo maicham nei naw zan ti hai chu. A chang hin dar 1 chen dam ka ziek chang a um a. Lo thei lo a, entirnan, lo thei lo a vawisun hai dam hin ka lo ziek naw puina dam ka lo nei chu chu. Zana khan ka make up tum nawk pei a, dar 1, dar 2 dam ka ziek nawk pei a. Darkar 8 hai vel chu a ni el naw ding a tlangpui. Zana hin kan duh am deu a. Thaw ding ka nei hin minute 10 hi kan pam hlak a ni chu maw. Hienga ṭhunga phone hang en a, message chatting hang thaw vel hai hi hun kan pam hlak a ni chu. Kha lei khan, nikum le nikum hmasak sung kha chu Pathien zar chauin ka hun kha chu ka hmang tham ral nawh. Lawm a um, tuta ei hung indon kha ei lo hriet seng a. Mobile hmeta hun khawral mei mei kha chu ama inthawkin an pam hle thu ei hang hriet a. Chun thlirtuhai ṭhalai tam tak, i Bible tiemna kawnga khawm ni sien la, ama inthawkin hartharna chite bek ei nei seng ei hang ring a. Chu ding chun ṭhang lo hang la seng dingin ei hung infiel nawn nawk ni sien la. Chun tuta next question nawk ding hi, i Holy Bible Genesis a inthawka Thupuong chen maw, i ziekna hin pen amani, lekha khawm lo ni sien la, pencil khawm ni sien la, iengzat am i hmang reng reng, nang hril pek nawk la. Pen, ka pen hmang hi a bukin ka sie hlak a. Ka ching chi ta naw a, ka sie ṭha chu naute nei kan ni lei hin maw. 30 vel chu a nei naw ding a nih. Pen. Chu vel chu a ni ding. Exact chu ka zuk suk. Paper hi te iengzat am i hmang reng reng a? Paper chu box thum le chanve. Box thum. Nikum khan box thum ka hmang a maw. Tukum khan chu, ka ziek dan ka thleng met lei khan box thum le chite vel. Thar chu kan chawk ta naw a, ka u ta ka lak sa met a. Tuta ei ngaithlak kha ei lo hriet seng ei hang ring a. Pen, ball pen ringawt khawm 30 ka hmang zo a nih a ti a. A thaw nasa khawp el a nih. Ball pen hi pakhat ei hmang zo hmana ei kut hi a kham vel a hlak a na. Ama inthawka ei ngaithlak khan ball pen 30 le paper box thum, box thum le a chanve a hmang zo a nih ti kha ei hang hriet dan a na. Lawm um khawp el kha. Holy Bible hi vawi hni lo tiem suok ta maw. Nanga tieng panga hlawkna i nei am, hlawkna i lo nei a ni chun tawi tein mi hang hril pek nawk la. Aw. Kum 2020 a ka ziek ṭum khan, ka lo sinsie ngai naw a, bikin a hun an mi pek a ni chu maw. An mi pek khan, ka Bible ziek dan hai, ka sin thawna maw, kei ka mimal a ka sin thawna, iengtin am ti hai kha ka zu en vel a, ka sawm a, pakhat hai kha ka hang en a, kum 2020 sung khan ka dam am, ka dam naw am ti hai kha ka hang ngaiven khan. Ka hang dungzui khan, kum 2020 sung khan, zan khat chie ka khuosik a ni chu. Khom chu zan hni continue in ka khuovar a. Chu chun, ka sawma pakhat khom ni sien la, 2019 na, nek khan a lo double nawk ni chu maw, Pathien malsawmna chu. Ka ziek lai hai khan chu ka lo ngaituo set set naw a chu. Ka ziek zo hnung khan ka hang ngaituo ni chu. Pathien ta dinga ei lo inrimna, ei lo sawl, ei lo ti hai khom hi a thlawn ngai naw a. Chu chun tu kum khom hin Pathien zar chauin zan khat khom ka khuo la sik naw a. Pathien zar chauin. Chun, tu chena ding hi tun September ei hung phak ta a. Zani zan khan kan kohrana treasurer pa ka zuk phone a, tu kum ka sawma pakhat inzam an ta, mi lo inbek thei ding ka tia. Ka sawma pakhat khom nikuma kha tu hin ka khum an ta chu. Pathien zar chauin, thla thum thla li vel sin thaw thei loin um ta, um inla khom. Pathien zar chauin, kha ngai kha khang sui chit chit a ni chu. Iengkim ei thaw reng reng hi Pathien ta dinga ei kal ei lo va pen suokna amani a naw leh iengkim thil ṭha ei lo va thaw hai reng reng hi, Pathien hin a mi hriet pek zing hlak a, mihaiin mi lo hriet naw hai sien la khom Pathien hin a mi theinghil naw ni ti hi ka hriet chieng em em a. Kawng tam taka Pathien hin a naw tieng, a letling tieng pang khan Pathien hin ka beiseina khel tieng a Pathien hin tam takin mal a mi sawm a. Ka lawm em em el a nih. A ṭha, tuta ei ngaithlak a, ei hriet seng a. Pathien ta dinga thil ṭha ei thaw ei ti hai hi a sat satin inlang naw sien la khom, a hnunga iemani taka, mania hin, ei lo hang hriet hlak a. Pathien malsawmna tam tak ei dawng zie hai. Chun tuta ei interview host nu khom an hang hril tho a. Thil chi te te Pathien ta dinga ei lo thaw ei ti hai hi a hnunga eini ta ding tho a lo ni nawk hlak a. Malsawmna tam tak ei dawngna a lo ni hlak ti kha chieng takin ei hang ngaithlak a, lawmum ei hang ni raw se. An le, Bible, Holy Bible ziek suok hi hma tieng peia la sunzawm pei tum am? Ka hriet ta naw, lockdown a lo um pei chun. Lockdown a lo um pei chun maw. Lockdown a lo um pei chun, la sunzawm pei a tum a nih ti chu ei hang hriet ding ni raw se maw. Fe pei te. An le, i ṭhalai chanpui hai lai hin iem hril nuom i nei am? I Bible ziek suok a inthokin nang a inthokin ieng infuina amani, a naw le challenge amani hril nuom i nei chun tawi tein nang hril pek nawk la. Kei. Pathienin ṭhalai vanglai hai chu a mi dit bik hai ei ni leiin, ka tleirawl tira inthoka ka Bible chang lo fepui deu tak hlak. I vanglai ni hai chun nangma siemtu che chu hre zing la, kum hai hung hnai a, ni ṭha naw hai hung tlung hma hin. Annia, chu huna chun annia chun inhawi tina ka hmu naw i tina hun hung tlung hma hin, nisa amani, thla amani, var amani, arasi hai amani, an inthim an ti kha Bible chang kha ka lo dit hlak a. Ei ṭhalai, ei vanglai hun, ei la thaw thei hun sung hin Pathien ta dinga thei tawka inhmang ding hin Pathien kuoma hin vawisun ni chena ka ṭawngṭai rawpna a khom ka la sam zing hlak. Lalpa, ka ṭhalai, ka vanglai hun hi ka thei tawka i ta dinga inhmang thei dingin kan hlan a ni hi ka ti a, ka zing le zan ṭawngṭaina hin chu chu ka sam ṭhel ngai naw a. Ei ti angin, mi angin ei hmang zo rak naw a chu. Ka thei phak ve sun sun a hai khan, ṭhalai ram khom sien la, iengkim hai hin, ka thaw thei ve sun a nih, ka thaw thei tawk ve sun a nih tiin, ka thei ve sun a ngaiin ka lo inhmang ve hlak a. Chu chun hi hi Bible chang hi nakie le ei thaw thei naw hun a la hung tlung ve ding a ni a, ei nupui la hung ni ngei ta a naw le, siet ṭhat tuok naw thei ni naw a mihriem chu. Kha huna khan ei thaw thei naw hun a hung tlung hma hin, hun ṭha ei nei sung hin, ei thei tawka ei hun hai inpama Pathien ta dinga mi siemtu suklungawi tum dingin, ṭhalai hai po po ka hung infui nuom cheu a nih. Thil, Pathien suklungawi hi ei insir nawh. Ṭha, ṭha. A lawmum taluo. Tuta a hung hril kha ei hang hriet seng a. Ṭhalai hai mi tuol khom ei vanglai ni hi a tawi a, ni sung hin thei tawp suo ding ei ni ti kha, ama inthoka ei hang hriet kha lawmum ei ti takzet a. Next question hang fe nawk ei ti maw. Hi next question a ding chun, i lekha ziekna hai kha vawisun hin hang pho lang ei hang nuom a. Kha hai kha, ei hma bul ngei hang sie inla ei hang hnung khawmin, nanga tieng panga kha kha ieng ang chara lo thaw dinga i lo sie ṭhat am a ni ti kha nang hril pek nawk la. Aw. Vawisuna ei hun nei ding hi ka lo hriet lawk naw a. Zani khan binding thaw ding khan office-a ka lo hang pek ta a. Ka lo hriet lawk naw a, i. Aw, a ṭha lawmum, binding thaw dingin a lo hang pek a. Nakie le ei lang hmu nawk ngei hang beisei a nih. Chun a tawpna ding taka dingin, hi, kei a tieng panga dingin, hieng ang Holy Bible voi hni lai zet hang ziek suok hi inpak um ka ti khawp el a. Hnam, kohran, khawtlang ta dinga mi ṭangkai tak, ditum tak ni pei dingin ka ditsakna insang tak kan hlan che a. I hun tam lem hai Pathienin hma ṭhuoi sien la, hi neka ṭha lem hin i lo hung thaw nawk ngei khawm ei hang beisei a nih. Chu po chu kei tieng panga inthawka ka ditsakna thu kan hlan che ni raw se, ka lawm e. A tawpna taka chibai thaw ngei.